Satu-satu angkihan. Cara bébék ngobong gawo, ngangso-ngangsoan. Nah, diatur kéné déwék ngatur orang ayah sing peduli. Kanggoang adéng-adéngin. Bin dadi pan bekung, bin dadi patih, gelem-gelem raja kéné. Jadi kanggoang mau dadi pan bekung. Ujang bingung jadi butuh caritané. Gara-gara bapa ngajak om né pun kéweh kan kudu. Bapa né panten. Bin sekolah jadi Omikron. Ku ada kéweh. Jadi kasar gua bangkes-bangkes. Goék-goék angkihan. Jemaah mau gini semua nih. Musuhin. Gini, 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 gini. Omikron, Pak. Nih, Pak. Ibi tinggalin kucing kita, wih, wih. Bangki itu. Mikir yang céléng mati nang mal, nang kantor jadi. Kok ini kan? Kok bagusan ya sini? Ibi céléng jadi mal. Akan bagusan ya, harus mati céléng kena Omikron, di lemah aja kena Omikron. Aku ini ada datang kena Omikron, di tepinan, Bos. Nih, déwék. Déwék hidup dadi petani. Doyong ini piring di kerajaan dong. Hidup dadi petani sanget pasang surut, terutama hasil. Padi pemula padang buah. Dan kira nak lewat pinggir karya. Tapi di gopak pemula padi napi jagung itu, ah. Ini agak maan masih bersyukur masih dosanya yang bikin Bapak Ijo. Apapun adanya tetap disyukuri. Liu bedik disyukuri, raga-raga paling tetap menjunjung. Jani sing maan jumune mani ben jebol lakar maan. Astungkara maan. Kita masih pusat Pura Dalem, dini di Pura Dalem. Buda Kliwon Pagar Wesi, calon maan berkah. Ada merta asana ketut. Tumben busan di nglebar, digantin pedagang-dagangan rame nang beli. Pedalem kadi tinggalin tiang, ane dengan temu-temuan, sepret paidang malu. Konen lungsur sepret mau pain kene kadi ngerendeng-ngerendeng. Semalam, takut nah. Tur termasuk berkah. Syukurlah. Ibu, kira serati luwung masih. Jani kalau pedagang-dagangan, buah-buah ane-ane baru, kejadian pil, apa itu? Sing dingin garang dakep lah limun, gitu. Yang pasti aja lah limun, pakai, pakai, pakai. Kaluang, catet di ragung, isi ragung, isi maluan. Nah, itu Jakarta. Dia macam ini. Ini ngajak main tepung, ini bikin piring. Kanti ceritane konden masih bangun. Nah, maklum masih sehat. Main tepung ya sakit-sakitan. Panas lah. Nah, maklum lah, kita nu lahirne. Kan ada stunting, kalau bagi ada endek. Yang dia tutup. Itu tadi kalau mau paling udah. Apa kayak di bor? Kira aku nak curiga kan apa ada dengan aku nih. Aku jadi kok nek penduduk itu mau payah, nah. Kalau ada, nah. Ampura, Pak, Bapak Ibu. Niki Bu Mémén tiang orang yang sakit-sakitan, datang orang kita Bu Mémén. Nggih, Bu beli ngadang beli cemburu. Suba ada 5 jam beli kiri ragat ben mulai di kebun ada sing tepuk-tepuk apa nasi. Men kéngkén udah nih. Pepayah kan kayak jumah nih. Lama aja tiang apa nasi. Kan kemudian tiang jam 6 baru bangun. Cepat banget ada saya baru tiang bangun. Nih, ading petani di désa. Jani raga ngoyong di désa. Sayur uli di kota baang mai. To bakat beli. Jani lambat bangun léwat dagang sayur tengai ngaba lali. Adi belum raga ngoyong di désa. Di sayur pemula. Uli di kota, ada ke kota, dia berbatin di kota sayur mai. To ada lambat. Jago, Dén. Kéné, waduh. Kéné pelakonan. Bang sing mapangetan masih kunan jegég. Biar kéné masalah mun jegég kunan sing kéngkén. Prajani ilang, mah. Sing kéné jani, bang sing makelo yang beli lambat. Né, mapan suba bekiri tengai beli masih seduh. Lan relen lalunan ke pondok. Apa ngénggalang? Bang sing makelo yang ini kujeg-kujegan. Dulu anggaran ngaji, dulu anggaran. Pang énggal di raga mané gaé, pang énggal di raga mané metu. Jani lan énggalé malu relen ke pondok, kanggoang jaja kén kanggoang malu. Saja to beli, iko lah beli sabar. Beli bangga, beli bangga terus. Sabar sama malam ni. Kebeli ni. Nah, to belum. Engko anyar tiang beli, beli sabar, sudah masih sabar, apang rukun di raga di keluarga. Lamun salah satu sing ada bisa mengendalikan diri, nah, ribut di keluarga gara-gara nasi. Nah, lautang lah ke pondok.